E kan zot gagn zot lamor, listwar la terminn la. Alor, Nabi Karim inn fer konpran ki nou lavi terminn lor later, wi, me apre sa, pou ena enn zour, pou ena enn zizman, e nou pou bizin rann kont devan Allah Rabbul Alamin. E sa, pa ti pe rant dan zot latet. Mo dir ou, eski kan nou fini mor, nou fini vinn later, lapousier, Allah pou relev nou? Hada shay'un ajib, li drol. Sa pa rant dan zot latet. E zot poz kestion. Zot dir, kan nou lekor inn fini vinn later, lapousier, be lerla Allah pou relev nou, me kouma sa? Pa posib. E lerla mem ki Allah inn reponn bann la, ki insan, li pe rod donn bann lexanp pou fer krwar ki Allah pa pou relev nou pou rann kont. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. E li'nn oubliye ki limem li pa ti exist, Allah inn kre li. Zot poz kestion, من يحيي العظام وهي رميم؟ Kisannla ki pou reamenn sa bann lezo la, kan lezo la inn fini vinn later, lapousier? Dan soura Yasin. Alor, sa bann dimoun ki pa ti ena iman konsernan axirat, ti ena sertin parmi bann la, kan Nabi Karim pe dir fer sertin bann bon travay, to pou benefisie li dan axirat, alor li dir, ki ete sa axirat? Pena sa. Alor, Allah pe koz sa. Allah dir, أرأيت الذي يكذب بالدين. O mo Rasoul, eski to'nn obzerve, to'nn gete sa dimoun ki demanti ad-din? Alor, lemo ad-din ena enn signifikasion relizion, kouma nou dir, din Islam. Me din isi, li pa din Islam, me li al inpe pli devan. Din isi ve dir zour de la retribision, parey kouma مالك يوم الدين. Alor, sa dimoun ki rezet krwayans konsernan zizman ki pou ena dan axirat. E samem sa dimoun la, فذلك الذي يدع اليتيم. Se sa dimoun ki pa krwar dan axirat, ki pa krwar dan retribision la, se sa kalite dimoun la mem ki pou repous bann yatim. Repous yatim. Kan Islam, li, li'nn vini, li ansegn nou, nou ena enn gran devwar a akonplir vizavi bann yatim. Se bann dimoun ki dan le bezwin, yatim. Koran, sa kantite fwa e dan sa kontex, dan sa fason ki li'nn abord sa size la, yatim. E plis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, seki li'nn dir konsernan bann yatim, inn atribie boukou sawab. Inn atribie boukou sawab. Ena sertin bann kiksoz ki nou, nou ena nou prop kriter, nou ena nou prop panse, nou. Me Islam, li get li dan enn lang diferan. E lerla, ou pou trouv seki nou, nou pe panse la, bon, Islam inn met li segonder, inn donn priorite a enn lot kiksoz. Par exanp, ou imazine enn dimoun, li res 10 zour itikaf dan enn masjid. Definitivman, gran sawab. Nabi Karim inn dir, si enn dimoun res itikaf 10 zour dan masjid, letan li sorti, li'nn fer itikaf kouma bizin, li sorti koumsi enn ti baba inn fek ne, pena okenn gouna lor so kont. 10 zour res dan masjid. Ou imazine mintnan si enn dimoun li res itikaf 20 zour, e li res itikaf kouma bizin. Definitivman, so sawab ankor pli gran. E si enn dimoun res itikaf enn mwa dan enn masjid, definitivman, so sawab boukou pli gran. Aster enn dimoun, olie res itikaf dan enn masjid la, par exanp, li al res itikaf dan Baitul Maqdis. Me definitivman, so sawab ankor pli gran. E olie res itikaf enn mwa dan Baitul Maqdis, li al res itikaf la dan Masjid Nabawi. Definitivman, sawab la boukou pli gran ankor. Non? Nou tou, nou pa anvi fer sa. Nou res itikaf la dan Masjid Nabawi, nou gagn sawab miltipliye, miltipliye, miltipliye. E sirtou olie 10 zour, enn mwa. Me Allah so Rasoul, li get le soz dan enn lang diferan. Nabi Karim dir, mo prefer al dan enn landrwa kot ena enn problem dan enn lakaz mousalman, mo enn frer mousalman dan difikilte, mo al rezoud so problem, mo prefer sa ki mo fer itikaf enn mwa dan Masjid Nabawi. Ki vedir sawab rezoud sa problem la, li boukou plis. Me nou, non, nou ena itikaf, nou gagn plis sawab la. Rezoud problem, dir, ayo, les li gete so zafer, li. Les li gete so zafer. Sa, nou rezonnman. Kifer nou rezonnman koumsa? Parski nou ena liniversite, bay. Nou ena liniversite, nou gradie. Konpran la? Nou gradie, nou ena doktora, nou ena PhD. Nou rezonnman la pe dir, sa so zafer, ali si li met so zafer, mo res itikaf la, mwa. Me Rasoulillah dir, mo prefer al rezoud so problem olie ki mo res itikaf enn mwa dan masjid. Kriter la, inn debalanse kot nou ete la. Nou'nn vir tou anba la. Koumsamem, letan ou get seki Nabi Karim dir konsernan yatim. Nabi Karim dir, meyer lakaz lor later, se sa lakaz mousalman kot ena enn yatim ki pe gagn enn bon tretman. Enn yatim ki pe gagn enn bon tretman. Nabi Karim dir, si enn dimoun, li pa pe kapav fer nanye, so pos vid, li pena nanye pou kapav donn enn yatim. Zis par pitie, par raham, li pas so lame lor latet sa yatim la, Nabi Karim dir, 12 000 farishta fer dua magfirat pou li. Ki li'nn fer? Zis par pitie, par raham, li'nn pas so lame lor latet enn yatim. Si nou ti fer nou bann zanfan konpran sa, be dan lekol pa ti pou ena boukou bann problem bullying. Sa bann zanfan ki ena problem familial, mama, papa inn separe, oubien li ena enn problem, enn andikap, li ena enn ti problem lasante. Me se so bann kamarad takin li, donn li tou kalite nom, si li inpe gro, bann la dir li, "Hey, big." Konpran? Gro. Zot get li, koumadir, avek enn lot regar. Me si nou ti fer nou zanfan konpran, dan to klas, si ena enn zanfan orfelin, enn zanfan ki ena enn problem familial, olie bully li, to ti bizin soutenir li moralman, to ed li, ti bizin donn labitid nou bann zanfan. Mo ena pou ed enn dimoun, olie ki mwa mo donn li, mo dir zanfan la, be ale al donn li sa. Pou fer li abitie done. Abitie fer sadaka khairat. Fer li abitie avek sa. Ziska Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ana wa kafilul yatimi kahatayni fil jannah." Li servi lemo kafil. Touletan mo dir zot, kafil pa vedir to avoy trwa takeaway briani avek so salad tou. Non. Lemo kafil vedir to pran sarz so ledikasion, so labiyman, so tarbiyat, so lasante, tou so bann zafer. Me kominote la, li pa interese avek yatim la, li pli interese avek yatim la so mama. Mo dir ou fran, gete ki ou anvi dir, ou pou insilte mwa, pou dir mwa, mo sovaz, korek. Me selman mo'nn resi dir ou laverite lor figir. Wi, mo'nn dir ou laverite la lor figir. Ou pa'nn gagn traka yatim la, ou pli gagn interese avek so mama, parski ou ena pou fer enn ler avek li la ou. Ou ena pou fer enn ler avek li, ou pran enn korne ranpli avek Kentucky, ou amenn laba. Konpran la? Sa ki ou anvi, boufon. To dir, "Mama, to ena kalma, la ilaha illallah, twa." Sot la, ale. Seki sa ser mousalman la pe pase. Kouma pe exploit bann la. Wi. Pe exploite. Right? Ena li dir ou, mwa, to ena de zanfan, trwa la. Pa gagn traka twa, mo pou pran zot sarz, mwa, mo pou get li. Kouma li fini fer nika apre enn mwa. Ey, mo pa gagn get to piti mwa. Get to zafer twa. Konpran? E finalman, zot separe tou laba. Parski li ti zis ena pou amize la, li amize, kifer? Parski li ena pe kas dan pos, non? To kas ki fer twa fer sa la. Alor, to ou tar, Allah pou avoy enn dimoun fer sa avek to tifi oubien to ser. Bare. Bare si to kapav bare. To ou tar, Allah pou anvoy kikenn pou fer sa avek to tifi oubien avek to ser. Mo pa pe dir mo parol la, hein, Rasoulillah so parol. Ou fer sa avek enn dimoun, Allah pou avoy enn dimoun fer sa dan to lakaz. Bare. Rasoulillah so parol sa, bare si to kapav bare. Alor Allah dir, فذلك الذي يدع اليتيم. Nabi Karim dir, pran sarz yatim la. Dan Musnad Imam Ahmad. Enn liv hadis sa, Musnad Imam Ahmad. Petet li inpe difisil pou gagne, me si zot resi transkri, transkri. Musnad Imam Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbal, so koleksion hadis. Ena plis ki 20 000 hadis ladan. Plis ki 20 000 hadis. Sa liv la, so dernie edision, 50 volim. Wi, 50 volim. So hadis nimero 19030. 19030. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki liber enn esklav mousalman, selwi ki liber enn esklav mousalman, se enn neki ki linn fer pou servi kom enn sadaqa ki linn fer zour Kiyamat, pou liber li kont dife Jahannam. Apre, dan mem hadis la, pli devan, Nabi Karim dir, selwi ki pran enn yatim, enn yatim, ke se swa so mama pena oubien papa pena, zanfan la bizin enn soutien, li pran so sarz, li donn li so manze, li donn li so bwar, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, وجب عليه الجنة، وجب له الجنة، وجبت له الجنة. Jannat inn fini konfirme pou li. Si linn fer sa avek iman, li pran kont enn yatim. Me zordi, nou pa pe gagn traka rezoud problem yatim la. Nou pe zis servi yatim la pou nou gagn kas. Nou servi yatim la pou nou gagn kas. Me lerla, ou get sa bann delinkan ki ena la la, get deryer bann la, se enn zafer orfelin, ki'nn pas mizer, ena problem familial, dan so lakaz ena lager, ena bagar, ena par isi, ena par la, e finalman, li vinn seki ou pe trouv li vini zordi la la. Se enn zafer nou ti bizin pran kont sa. Dan nou sosiete, dan nou basti, komie yatim ena, esey trouv enn mwayin pou al rezoud, pran so sarz, rezoud problem yatim la. E kan nou ti pou rezoud problem yatim la, be mama la pa ti pou prostitie kouma nou trouve zordi. Li ena sink zanfan, ou bizin get zanfan la, li prostitie. Konpran? Li prostitie. E se pa bann dimoun inbesil sa, hein. Li koz angle, li koz franse boukou pli bien ki boukou. Hein? Li ena sink zanfan. Bon gre, malgre li ena sa, li pran sarz, li pe bizin get zanfan la, li prostitie pou li kapav fer. Me sosiete la kot ete? Sosiete la kot ete? Sosiete la, mo pe poz mwa kestion, me sa sosiete la, eski zour Kiyamat li pa pou rann kont la li? Kan Hazrat Omar dir, si enn kabri pe marse, li kogne, mo gagn per, atansion, zour Kiyamat, Allah poz mwa kestion, kifer to pa'nn dres semin la pou kabri la pa kogne? Right? Se enn responsabilite ki nou tou ena. Alor, فذلك الذي يدع اليتيم. Sa dimoun ki pena iman lor axirat la, li repous bann yatim. Pou li, li pa interese, pa so responsabilite sa pou get enn yatim. ولا يحض على طعام المسكين, e ni li ankouraz lezot pou donn manze a bann miskin. Ena enn, li mem li done, me la li pe koz, ni li done, ni li ankouraz kikenn pou done. Ay, miskin. E kan nou dir miskin, bann la osi, letan ou get sa konsiderasion ki shariat inn done pou bann miskin, extraordiner. Extraordiner. E petet nou pe panse nou ris, li miskin, alor nou get li traver, kouma dir, nou pa interese avek li, petet nou, touzour, nou bann gradie, nou lakoz sa nou rezonn koumsa. Nou al liniversite, lakoz sa nou rezonn koumsa. Me Allah, so Rasoul, li, li dir ki ena miskin pou rant dan Jannat avan ki enn dimoun ris. Parski miskin, li pena boukou kont pou rande devan Allah la. Me twa ki gagn par milion la, la. Aster milion, non, miliar pe vini la. Dousman, dousman. To ena par milion la, la. Me to pou bizin rann kont sou par sou pou sa milion ki to'nn gagne la. Lerla finalman to pou rant dan Jannat. Me miskin, li pa ti ena nanye, li ale, li boner. Boner, li rantre. E Nabi Karim dan so dua, Nabi Karim dan so dua ki ti pe fer e li'nn ansegne dan Tirmizi. Si mo krwar ti gagn lot kopi, ha, mo krwar. Wi. اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. O Allah, donn mwa tawfik fer seki bon. E donn mwa tawfik elwagne avek seki pa bon. وحب المساكين, e donn mwa muhabbat bann miskin. Allahu Akbar. Muhabbat bann miskin. وإذا أردت بعبادك فتنة, O Allah, kan to'nn anvi met to banda dan fitna, فاقبضني إليك غير مفتون, donn mwa mo lamor san ki mo tom dan fitna. Nabi Karim, Allah inn ansegn li sa dua la, inn konsey li sa dua la, e Nabi Karim inn donn sa so ummat. Wi. Li ferme dan liv. Li ferme dan liv. Ena boukou ki vreman inn fer sa dua la, O Allah, fer mwa kontan bann miskin. Allah dir, فويل للمصلين. Maler a sertin bann dimoun ki fer namaz. Li pe koz namazi la. Sertin. Pa tou. Me pou ki sa namazi ki li pe dir la, la? الذين هم عن صلاتهم ساهون. Bann ki neglizan konsernan zot namaz. Savedir li fer namaz kan gagn letan, kan anvi fer, li fer, kan pa anvi fer, pa'nn fer. Oubien li fer namaz la kouma gagne, li fer namaz la, li bat, nou dir ou nou bat namaz la, nou bat namaz la. Sitan li bat bis, li koumans bat namaz la. Konpran? Lerla, ou trouv li, li rant dan masjid dernie ler, li fer zis sa de rakat, trwa rakat, kat rakat faraz la, li ras labi, ale la. Li pa interese ankor plis. Kan Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, di rakat la, Allah konstrir enn lakaz pou li dan Jannat. Amin, summa amin. Vini. Nou pa anvi fer nanye la, nou. Jannat bab kamal, nou anvi fini gagn li vit vit. Fini fer booking tou. Jannat bab kamal. Wi? Alor, neglizans konsernan namaz. Namaz, se enn ibadat, nou bizin respekte tou so bann prinsip, so kondision. Pli ou fer namaz la avek adab, pli namaz la ou gagn sawab. E lerla, kan pa'nn fer tarbiyat oubien pa'nn fer ledikasion pou fer dimoun konpran, kan ou fer namaz, ou met meyer linz. Koran sa. خذوا زينتكم عند كل مسجد. A sak fwa ki to ena pou vinn donn to prezans dan masjid, Allah pe dir, خذوا زينتكم. Pran to meyer labiyman. Zinat. Zinat ve dir enn t-shirt, enn tracksuit, kan li al dan roukou, so slip pe paret depi andeor, gagn mal o ker, astaghfirullah. Mal o ker. Konpran? Koran pe dir, خذوا زينتكم. parski to pe met twa devan Allah Rabbul Alamin pou fer ibadat. E kan to pe fer namaz la, to pe fer koumsi to pe trouv Allah, e si to pa pe kapav fer li koumsa, to met dan to latet Allah pe get twa. Setadir to pe met twa dan enn tel teni ki Allah Rabbul Alamin pou apresie trouv twa, get twa. Lerla ki Nabi Karim inn dir nou, par nou labiyman pou nou fer namaz, sa bone la osi, li inn inklir. Enn imama inn inklir. Me nou, nou sinplifie, sinplifie. Finalman, nou dir, ou get zenes la pe fer namaz la. Pe ou poz mem kestion, me li pe fer mem namaz la. Avek enn t-shirt, avek tou kalite lekritir, tou kalite desin, avek enn tracksuit. Ay, li nek ekart lipie la, kouma li atas so lame, kouma la, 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 la. Faraza fini, ras lavi ale. Ay. Pourtan, mem Ibn Taymiyyah, li pa'nn dakor ankouraz kikenn fer namaz san bone. Ibn Taymiyyah. Albani, li dir se enn prinsip andeor Islam ki'nn rant dan Islam sa, fer namaz san bone. Enn prinsip andeor Islam ki'nn rant dan Islam, fer namaz san bone. Tou sa bann gran dan Larabi Saoudit la, malgre ki zot dir si enn dimoun inn fer namaz latet dekouver, namaz la konte, valab, wi. Me finalman zot dir ki si li ti kouver latet la, li fer namaz la, sannla meyer. Sannla meyer. Me finalman, zot dir kan pa'nn fer ledikasion, kan pa'nn fer enn portab sa dimansion la, nou kwins li dan pos. Wi, kwins li. Portab la, trwa kar deor, zis enn kar dan pos. Me nou bizin li la, en. Zis enn ti bout latwal bone la, pa pou kapav rant dan to pos la, twa. Pa pou kapav rantre. Ah bon? Kot nou vini la? Alor, fer namaz, ou respekte tou so bann prinsip. Pou gagn plis sawab. Right? E se sa mem bann dimoun, الذين هم يراءون. Seki zot pe fer, tigit ki zot pe fer la, la, li pe fer sa zis pou fer enn show la, li. Pe montre, mo ti prezan dan masjid la, mo fer namaz mwa. Se enn show sa. Ou kone konbien mousalman, so hijab ki li mete la, zis enn show sa. Alinteryer la, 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 sinema, sinema mem. Wi, sinema, sinema. Savedir, ena boukou kiksoz nou pe fer sa, zis pou dimoun trouve, se tou. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. So bann ti ibadat ki li pe fer, zis dikhawa sa. Alinteryer la, din pa ankor rantre, lerla enn ki, enn sinp ti zafer ki ti kapav pret enn dimoun pou servi, li refize, li dir, "Non, to bizin, non, donn mwa." Li dir, "Rod so lans li, ki pa kapav aste lans, mwa mo kapav aste li, pa kapav aste li." Enn lans, enn dimoun servi petet dan enn bann ane enn fwa pou enn travay, sepa ki zafer. Pa tou dimoun ki ena enn lapel kot li. Pou sepa, enn tourel pou bat enn tigit sima. Arive enn zour, enn ti travay, enn ti travay brikolaz pou fer li. Ou dir, "Be, pran prete avek enn dimoun." Ay, se bann kiksoz kouran ki arive, nou pran prete tel zafer. Dimoun la dir, "Non, pa kapav." Sa se enn. E deziem, sa dimoun ki pe pran la osi, li ti ena responsabilite servi kiksoz la konvenableman. Li pa kas li, apre li pran tigit lakol, li kol li, apre, "Ah, get sa bagay, mo'nn fini retourn twa la, hein." Li kone li fini kas li la. Me dan tigit lakol, korek. Non. Lalwa sever lor la. Mo pran zafer, mo'nn servi li, pandan ki mo pe servi, sa inn kase. Alor, mo ranbours dimoun la. Amwin ki dimoun la, li pardone, li sale. Konpran? Dan ranbours li. Alor, kan nou pe pran prete enn kiksoz, nou bizin servi li avek prekosion. Me pa sa ki arive, kiksoz la pa pou nou, non. Nek pret enn dimoun loto. Nek pret li loto, Tanto ou get loto la, so leta. Pou li, kan li roul lor semin la, loto la pa pou li sa, non. Li roul li kot gagne, mem larou eklate, pa enn problem pou li sa. Kifer li azir koumsa? Parski li al liniversite, li gradie, li al lekol. Akoz sa ki li azir koumsa la la. Li roul loto la kouma gagne. Me par kont pou li, mem si ena pou aret loto la krankwin kouma la, li pa pou pran dlo sekous, non, loto pou li sa. Li fek aste sa, 1.5 ki'nn peye sa, me pou to kamarad la la, to roul li kouma gagne. Alor la, nou gagn rezon pa pret loto la. Parski mo kone to enn dimoun to pa konn servi loto, twa. Ale, mo pey to taxi, si fale, ale, mo donn twa mo loto. Non? Ki sa bann royos ki ena la, pe pa pou nanye zot rezonn koumsa, zot al liniversite, gradie, akoz sa. Me sa kalite liniversite, mo prefer res zahil, ma to, si to azir koumsa. Wi. Li edike koumsa la, pret li enn kiksoz, li kas li, pa ti gagn lakol, li kol li, li vini, apre, li retourn li dan nwar pou to pa gete la. Retourn sa dan nwar. San sa, to pa Morisien, mo frer. San sa, to pa Morisien. Allah Rabbul Alamin.